Molweni, ndibuyile. So kwesi siqendu sizawuthetha nge-generics. Ndizawuqala apha kweli cala ke ne. Ukhumbule ke uba sinezi interface 1, 2 nalena ezi zi-implementa le interface ezi ziyi-3. Jonga ke ezintoni ezi 1, 2, 3 ziyafana ezi. Zisebenza ngokufanayo. Umahluko yi-performance. La performance ke, la mahluko kula performance wenziwa yinto yoba ngaba zi-implementwe ngeendlela ezi-different. Lena nalena zi-employwe nge-array list, but i-difference between nge-array, using i-arrays, besazikhavarishile i-array. So bafake phakathi phaa i-resizable array. So nelana ziyafana, but i-difference lena i-thread safe, lena ayikho thread safe. Lena isebenzisa a different way of ngaphakathi, isebenzisa i-linked list. Lena isebenzisa i-stack. Lena si-stack, yasi-stack intoni? Ubone xa usteke, xa ubeka incwadi uzisteke. Lena isebenza olo hlobo lena. Lena si-stack. Jonga ke ndizawuqala ngapha ne, and then ezinye sizazibona second half. Mandilanto khame ndiyiminimize ke lena, ndiyitshake apha. Jonga ke ndizawuthina, ndizawuqala ngantoni? Ndizawuqala nge-list. I-list ihamba olu hlobo, siza kwenza i-list yantoni? Sizakwenza i-list ka vat money. Jonga xa kusenziwa i-list, xa ku-implementwa, I mean xa ku-instantiatwa i-list funeka ubeke u-S phaa ubonise uba lena yi-list yo-fat money, yabo. Ufaka le nto apha, ufaka iklasi yakho, uyabona. Uzawukhetha le option Java util la list, and then apha kaloku remember i-list intoni? Yi-interface, awukwazi u-instantiate i-interface. So funeke uthi, manditraye nje ukubonisa, uyabona ithini? Cannot instantiate type list. Kanti funeka uthini? U-list funeka um-instantiate ngobani? Ngo-array list. Ngo-array list. Ndize apha ke ngoku ndithi import, ndize apha ndithi import array list. Ndinako umfaka, you can also do that, but ayikho necessary. Okay, so sinayo i-list ne, mamela ke sithini. Sizaphinda ke ngoku si-implemente intoni? Honeys. Ngoku sizawusebenzisa bani? U-honeys. So apha saba no-honey. Honey ngutatam. But ke ngoku u-honey sam-implementa ngantoni? Nge-linked list u-honey. Linked list. Ndize apha ndithi import. Ndizawuba ne-vector apha. Iyacomplaina. Oh yeah man, ish. Ndenze ububhanxa apha, xolo. Then ndize ngantoni? Ndize nge-stack. Ke mandibethe stack apha. Jonga ke ndithini. But uyabona ke ngoku ihamba njani? Uyabona i-stack? Mandibethe i-vector. Yho, okay, mandibethe i-vector kuphela into ebithetha. So nantsi i-vector, zathi apha zathi yi-vector lena. Lena kanene izawuba yintoni? Lena izawuba si-stack. Jonga ke sibona i-stack sinjani? I-stack si-extend i-vector. Lena apha ngapha ndibeke i-list, ndaxela uba implementation yi-array list, implementation yi-linked list. Implementation yi-vector, but lena i-different stack. Yabona, stack si-different because stack asi-implemente le nto directly, si-implementa via lena. So ndinako ukuthi apha ndithi, so ndizawuba nofatman, ndibe nohoney, ndibe nocader apha, ndibe nocader, ndibe nochinos apha, Chinos ke ngunyana wam, mna ndingucader, utatam nguhoney, utamkhulu wam ngufatman. So mandi-importe lena, khame ndi-importe lena kuqala stack. After stack ndi-importe chinos vector vec. And then apha ndithi stack ne. Jonga, sinakusiphinda istack sisenze ngelist because istack uyasibona si-under le lantuka, even though si-inherita i-vector, i-vector inherita i-list, so it's a type of a list. So sinakuphinda sithi sathi apha stack list. Okay, jonga ke, so yazi kwenzeka ntoni ne? Masiqale ke ngoku, masiqale sidlale ngalena, sigqithele kwelandelayo. So apha sizawuthi, so kwilist wenza ntoni? Ndicofile u-add phana, okwilist uya-adda, u-adda ntoni? Funeka si-adde ngoku-fatman because le list kaloku asinokwazi uku-adda enye into apha ngaphandle ko-fatman kulena. Cannot instantiate ufatman. Why singakwazi instantiate ufatman? Kaloku ufatman abstract, yakhumbula? There's a A there. Fatman abstract. Yes, sawuthatha abantu ke ngoku. What's the next best thing after fatman? Nguhani. Because uhani extend ufatman. So sizawufaka uhani apha. Uyabona ke ngoku, even though le lantuka, even though le list lena sidefine sisithi uthatha ufatman, ufatman ngumntana kaHani. I mean uHani ngumntana kafatman. So uyakwazi ufita pha. Uyakwazi ufita pha because inherite uHani inherite features zakafatman. Jonga ke, so and then uyakwazi nothi apha masiphinde sitry enye indlela yo-adda. Si-addile ke ngoku, so sino element 0, saphinda sithi add. Uyakwazi u-add all, uyakwazi uthatha ilist ezimbini uzijoyine, so uzazijoyina ngo-add all, but asizuyenza loo nto leyo. But instead into endizawuyenza apha ndizawuthi mna index 1 ne, nanku index 0 simfakile, so lona ngu-index 1. Ku-index 1 saphinda sifake enye into phaa, sizawufaka bani? Masithi ku-index 1 sathi new cader ku-index 1, yabona? And then ke ngoku si-iterate. Man remove. Jonga, ndiza remove bani? Ndiza remove index 0. Jonga ke, so uyabona ndenza ntoni? So ndi-adda lena, ndi-adde nalena ku-index 1, ndiremove lena. Le nto ayinapoint le nto ndiyenzayo, but kukubonisa nje uba ezi collection uzisebenzisa njani. So xa ufuna, xa unento, masithi ke ngoku like application yale nto, masithi uyaloga on kwiportal yasesikolweni sakho, masithi udizayine iportal yasesikolweni sakho, so uyaloga on phana, funeka ke ngoku unikwe ilist yee-subjects zakho, yabo? So ezaa list uzazipresenta olu hlobo, uzawuba ne-collection ye-list yeemodyuli zakho. Ogqiba imodule nganye ibe ne-list ye-test neemarks zakho. Uyayibona olo hlobo? Mamela ke sithini, ogqiba sithi apha ke ngoku ne obj imele bani? Imele object. Ogqiba sithi kule list, Dot must iterate. Yes, sizawuthini apha? Masithi ne sizawufaka i-iterator kwelaa cala. Jonge ke, sizawuthini? Sizawuthi siyifumane i-iterator, cannot wait, can only iterate over an array or an instance of Java lang iterable. Ah, man, ndiyayibhatyaza le nto kaloku. Mandithi so ndiyifumene i-iterator yam. So i-iterator yam ngapha izawuthini? Sathi fat money iterator. Jonge, funeka sithini? Funeka sithi ngoku sizo-create-a, funeka siyi-create le instance variable. So sizawuthatha le nto, yabona le nto. Jonga, andi-lazy kakhulu for utype-a, yho, ndixoleleni. Sawuthatha le iterator. So nantsi i-iterator yethu. Ugqiba ke ngoku sithathe le iterator, sithi ke kule iterator ya, and then ke ngoku sinakulaa nto, sinakunoyi-processa ke ngona nge-while loop, yabona? Sinako noyi-processa ngena-while loop, sinako ukuthi while, ugqiba ndithi has next. U-has next u-mention ntoni? Returns true if the iterator has more elements, yabo? Ogqiba then sithi next. Lo next wethu uzawuthini? Uzawu-return-a u-fat money, and then u-fat money sithini? Sithi to string, sim-print, and then apha ndizawuthi system.out.print line, si-print u-fat money. Jo, normally ke uzayisebenzisa olu hlobo i-collection. Why sikwazi usebenzisa i-iterator? Because of this: yonke into iterable ngaphandle kweziphi zonke, sakwazi usebenzisa i-iterator. Collections, kukho ii-methods apha ezibalulekileyo. Mandiyivale le video, ndivule enye. Jonga ke ne, after mos bendithe kuwe ne, array list ne-linked list ziyafana, zenza the same thing. Uzayibona le code, yabona le code lena, sizayithatha siyifake apha, siyiplonke apha, yonke into izawusebenza. But i-difference between lena nalena yi-performance. Lena isebenzisa i-array list, le isebenzisa i-linked list. I-linked list zinto, yinto lolu hlobo: uba ne-head, ogqiba ube ne-pointer, right? Le pointer iza-pointa kwenye i-head, phinde ube ne-pointer. That's why kuthiwa ziyi-linked list. That's why kuthiwa yi-linked list, because lena i-pointa kulena, lena i-pointa kulena, and so forth. But yazi bendicela uthini? Bendicela u-pause, ujonge i-linked list, ujonge i-linked list kuGoogle uba ihamba njani, or any search engine oyithandayo. Mandilantuke, mandibethe lena, mandibethe i-linked list rhorho. Jonga i-linked list ke, same story, linked list. But kwi-linked list now, uyabona i-linked list iqala phi? Iqala kuhani, asizuqala kufatman. So asikwazi ufaka ufatman apha. Anyways, besingakwazi ufaka ufatman because ufatman abstract. Masithathe apha, sithi ke ne, mamela ke ndithini. Ugqiba ndithathe le list, ndiyifake apha, nalapha, nalapha. And then iterator yam izawuthini? Izawuthi honey after apha. Izawuthi honey. Jonga, I wonder ezi nto ziyakwazi na uthatha. Okay. Okay, uzawuthi honey. Yabona nale same story. So siyafaka pha, sifake lena as a second one. Lena ngu-0, lena ngu-1, si-remove index 0. Bendicela kuthini udlale ngazo izinto as collection, ubone ngeyiphi enye into epossible. Jonga ke masithini, masibethe ivector. Ivector izawuba same story. Izawutshintsha phaa kwilaa nto istack sizawuba different. Nayo ivector same story. Yazi why iyi-same story? Because of contracts. Zonke zi-extenda, I mean zi-implement list. Kuze u-implement list funeka ube no-add, ube no-remove. So that's why ndiyazi uba zizawusebenza noma kanjani. Noma kanjani, dum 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 dum. Aha, yaqala iflop. Yazi iflop iqala phi? Uyayibona iflop iphi mos ne? Ah, mani irongo le nto ndiyenze apha, le iterator. Yeah, but iyasebenza because kaloku uhani ngutatakhe lona. You can cast le nto. But funeka sithini apha, siyibuyise le nto so. Let's see. Oh yeah, yabona iproblem iphi? Iphi problem? Nantsi problem. Yabona apha senza ntoni apha? Kaloku le iterator ngoku iyabhanxeka apha. Ithi efondini awukwazi kaloku ufaka utamkhulu nomntana. Ngoku xa ndi-iterator ndizawusebenzisa eyiphi type? Iyabhanxeka, but yazi itheni? Apha iyasebenza kamandi. Yazi why isebenza kamandi apha? Ngoba uhani ngunyana kaFatmani, uKader ngumzukulwana kaFatmani. So boyi-two bayakwazi ukhasteka, upcasting. Boyi-two bayakwazi ukhasteka to kuFatmani. Kaloku le iterator masifake izinto olu hlobo ne. Le iterator, xa i-iterator apha izawusebenzisa iphi object, nayo ibhayizile. But if bangaba sithi mayisebenzise lena, lena ngumanci wayo, lena la ngutamkhulu wazo zoyi-two, ngutata wazo zoyi-two lona, i-parent yazo zoyi-two. So that's why i-parent isebenza. Jonga, yazi bendicela uthini ke, umane udlala ngezinto, utshintshe izinto, utshintshe izinto. Uzabona cause nam bendibhayiza ngoku. Mamela ke masithini, so siyaphi ke ngoku, siya kuKader apha. UKader uphi kwilist yethu? UKader kaloku funeka ube sifake uKader noChinos apha. Asikwazi ufaka utata apha, yabo? Asikwazi ufaka utata tu, asikwazi uyenza loo nto leyo. Ndithi Chinos, so irayithi apha ne. And then ndithi Chinos, jonga ke ngoku apha, yazi apha sawuthini apha? Apha sizawufaka abani? uKader ndim, uChinos ngumntanam. Utata wethu, iparent yethu ngubani? NguHani. Oh, wait a minute. Indiyabhayiza kakhulu ngoku. UHani beno, hawu, uyasebenza uHani apha. UHani kumele besebenzile. Yazi why uHani bengasebenzanga? Yho, wandibhayise kakhulu, ndibhayise kakhulu. This is so embarrassing. I feel so embarrassed. Bendicela uxolo. Bendicela uxolo. Khandiyibone le nto. Yazi ke yintoni le nto eyenza le nto? Ngu-copy and paste. So apha sithini, sifake bani? Sifake uHani apha. Nalapha ngi-copy and paste, ngi-copy and paste. So jonga kaloku uHani, nanku uHani phaa urayithi ne. uKader ngumntana kabani kaHani. So uKader uyakwazi ukhastwa kuHani, hence le nto isebenza. Ibingasebenzi because ndenze iflop apha. And then ndibe nale iterator, le iterator ingena apha, ingena apha irayithi. Hayi, ndibethwa ngu-copy and paste, ndicela uxolo. Ndixoleleni, ningandibulali bahlali. Ndize apha ne. Ndize apha, sowutshino siCader, nanku uCader, sifake uCader apha, and then apha sawuthini? Hayi kaloku eli gama selisebenzile manapha, harness iterator, eli gama honey. Jonga mani, le variable ingathi isebenzile phaa, masibeke ya ithi duplicate variable. Kaloku funeke ndiyitshintshe lena ne, ndiyitshintshe. Ndizawuthi apha vector, yabo. So ndizawuthi apha vector, kaloku kumele bethi cader apha. So ithi cader, nantsi iterator yethu ithi cader, nanku i-right phana, and then siyibekele iterator apha, siyibethele iterator apha. But uyabona le nto ndizama ukubonisa yona apha, uyabona apha ndisebenza njani? Apha ndisebenza ngo-copy and paste. The reason why ndisebenza ngo-copy and paste because of contracts, the interface. Zi-different, ezi zenza into efanayo, but i-difference i-performance, ungayilibali ke loo nto leyo. I-difference i-performance. Lena nalena, lena i-performance yayo inkulu compared, lena i-performance yayo i-low, lena nalena zafana, le i-performance yayo i-low, lena i-performance yayo ibhetere kunezi zonke. Lena i-performance yayo i-right, yo, but for u-remover i-performance yayo i-bad. Lena uzabona i-stack sihamba njani, i-stack ke sona uyaphopa, you pop and push, pop and push, pop and push. But ndiza kucacisela nge-stack now. Ndithini apha? Nasi stack. Jonge ndithini nge-stack, ndithi jonga i-stack ke uzawuba different. I-stack andizukwazi usithobetsa. Jonga i-stack sithini. Okay, sizawuba nayo add ne, sizawuba nayo add kwi-stack, because kaloku stack ulantuka, but bendifuna usebenzisa okanye mandisebenzise differently apha. Ogqiba sithi masicheke ke ngoku. Yabona bekho pop chinos, sajonga makapop chinos. Yey, sithi pop chinos. Jonge la pop, yazi la pop umention ntoni? Jonge la pop umention ntoni? Remove the object on top of the stack and returns the object as the value of this function. Mamela ke sister nawe brothers. Cinga incwadi, yabona? Pictureisha incwadi. Mandithi Google. Google uzandinceda. Book stack. Yabona esi stack? Xa kuthiwa push ubeka incwadi ngaphezulu, xa usithi pop ususa le ncwadi ngaphezulu, nethi lingaphantsi. Yabona? So ubufuna ukususa le ncwadi, nokupush, push, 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 uthi susa le ncwadi, uphinde funeka, I mean, upope, upop. Pop is to take out, push you put in the stack. So ubufuna ususa lena, funeka uthi pop, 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 uthathe lena, and then push, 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 push back in the reverse order, umaintain order, ba we need to maintain order. So upop susele ngaphezulu, upush ubeka ngaphezulu incwadi. So masibuyele apha ke. So ubonile masenza ntoni? Siphushile ne? Siphushile uchinos ugqiba samphopa ne? And then after yazi masithini ke apha? Masiprinte ke ngoku isize. Masiprinte isize yesi stack. Size yesi stack apha izawuba ngu-0. Uyavuma? Uyavuma? Size. Ndizawuthi apha the size of the stack is 0. Uyandibona? So the size of the stack is 0. Jonga ke ngoku mandibethe lena ke ngoku ne. So I've got that guy there. So ke mandithi mandibethe up, mandibethe up, mandibethe up. But lena masizawufana. Eish. Khame nditsheke uba akho copy and paste apha endimenzileyo. Khame ndijonge apha. Go right. Uyabona uba nditsheka njani copy and paste? Ndi-highlight i-variable yam, i-IDE yam izazi-highlight-a zonke eziya. Ndi-highlight-e lena, funeke zihambe zithi okay, akho copy and paste. Ogqiba ndixokisele abanye abantwana babantu. Yeyi, into endizenzayo. Mamela ke. So ngoku mandibethe le ndawo, mandibethe le ndawo, mandibethe le ndawo, mandibethe le ndawo. Lena mandifuna uyenza different. Ya, mandiyenze different. Yazi mandithini? So silenantuka. Mani kaloku khange ndenze upush, or mandenze upush ke apha. Yabona upush khange ndimenze apha. So khange ndimenze upush apha. So mandithi stack, ndithi apha. So ndithi apha ndizawupusha ke apha. Let me just do a push here. Okay, push. Eli gama mani funeka ube nguTrinos kaloku lona. Trinos ungena apha, angene apha, angene apha. Lona funeka ibe ngubani? Ibe ngu-2 lona. Trinos 2. Uyakwazi ukufaka amanani kwii-variables. Yeah. So masijonge ke ngoku apha kwenzeka ntoni apha. Kwenzeka ntoni, kwenzeka ntoni, kwenzeka ntoni, kwenzeka ntoni. Oh, yazi kwenzeka ntoni apha, jonga kaloku apha. Uyabona apha siphi apha? I-stack. Siyakwazi usebenza o-pop no-push apha. Khame ndiphinde ndipushe man apha. Khame ndipushe. Ndizawupusha apha. So saba na 2 ke ngoku. Saba na 2. But uyabona ngeyiphi iklasi esiyisebenzisayo apha? Sisebenzisa i-stack. Apha sisebenzisa i-list. I-list ayinayo pop and push, so asikwazi uyenza le nto. Uyabona? I think ibalulekile le ndawo, ndizazama uyigxininisa le ndawo. Uyabona apha? Kwi-stack siyakwazi usebenzisa upush. Si-edile push no pop because zii-parameters ze-stack. But kaloku kwi-list, even though implementation is stack, i-contract apha left, yabona apha left, i-signature apha left ngeye-list. So asikwazi ngokuphusha and pop because i-list ayinazo upusha and pop. I-list ino-add and remove. Uyabona? I-list ino-add and remove. So into esinoyenza apha yilena. Ugqiba sichame silale yile. And then to remove. Apha sa remove abani? Let's remove index 0. The size of the stack is, I mean the size of the list. So that's a concrete class. Concrete class lena interface. Le interface asikwazi ukuyisa, even though sisebenzisa le concrete class, siyakwazi usebenzisa le concrete class because lento i-extenda lena and lena implementa lena. So lento i-list of some sorts, but lena i-list ayikwazi upopa ithini, so that's why we can't use pop and push. Mamela ke sithini, khame sirane lento. Let's see. Masijonge esi stack, masiqale sixhumele esi stack. Uyabona apha sitheni? Si-ede 1. Uyabona apha sitheni? Si-ede 1, saphusha 1. Ezi ziyafana, u-add no-push. Remember push sibeka ngaphezulu. Sezi ziyi-2 ziyafana, ne? That's good. And then sathini apha? Sapopa 1, you see? We popped 1, we took out 1. Right? We took out 1 and then set it to string, nantsi le 1. We took out 1, set it to string, sayiprinta le 1, chinos, yabona? We took out chinos, and then after, the size of the stack kaloku saba na 1. The size of the stack is 1. You understand why it's 1? Kaloku besifake 2, sakhupha 1. Uyayibona? Jonga ithini apha, ithi chinos, yazi masithini ke? Uchinos last number, okay. Mamela ke, yazi bendicela uthini? Bendicela udlale man apha, yabona, udlale ngale ndawo. Ndizabuya ke ndizo-explaina lena. Lena yasitheni apha? Nantsi list yethu, si-ede uchinos ku-index 0. Xa u-eda yemo saqala u-eda ku-index 0. Sa-remove u-index 0. So isize yethu ngu-0, yabona? Size ngu-0. Sazi siphi ngosilapha ngoku kuleyo. So sinale vector, si-edile phana, sa-eda, ne? Sa-remove u-0, sa-remove uchinos, sashakelwa nguKeda, sa-create iterator, na iterator saprinta uKeda, waprinta lena. Masinyuke ke ngoku. Jonga silapha. Apha si-ede uhani, sa-eda uKeda, sa-remove uhani, index 0 kaloku lo, uyakhumbula, sa-remove uhani, sathatha le nto, senze iterator, saprinta, sa-remove uhani, sishekelwe ngubani? Sishekelwe nguKeda, kwaprinta kuKeda. Masize apha ke ngoku. Apha, mamela ke ii-tests zeJava, your Java certifications, zihamba olu hlobo. Baza kunika into lolu hlobo nje, amathayithayi, ba-ede into, baremove, ba-ede kayi-2, baremove kayi-2, gqiba bakubuze bayithini size yale nto. Ogqiba ubhayiza. Bakunike i-multiple choice. Normally bayi-multiple choice. But ngoku aseyo multiple choice. Some of it multiple choice, like 50%. Ikhona ne-code efuneka uyirayithile. If you're interested ke ubhale i-Java certificate. Give me, drop us a message to Facebook. We'll see if we can make a course especially for that exam, like to describe the exam by njani. Sikuphene tips ne-advices bafuneka uthini, uthatha ixesha ngani preparation. Jonga nami masigqibezele lena before ndithathe ulwabilo omnintsi apha. Sagqibezela lena ngoku ne, masithi si-add uhani, si-add uKeda, si-remove u-0 apha, simremove uhani, kushiyeke uKeda, si-create iterator, siyayiprinta le iterator ngekabani? Kukho bani apha? Kushiyeke uKeda. Kushiyeke uKeda. Yazi ke masithini apha? Mandiyitshintshe manje ndifake uhani apha, kwenzela eli gama lizotshintsha nalo apha. Ndizayirana, so lena fake itshintshe ithi hani, because zonke masiziyafana izinto. Hani yabo itshintshile, because siyamkhupha u-0, kushiyeke lo hani uyi-1. And then ndithi sigcumce. Okay, maqala ndigqibile mane list ne. Ndizayitshintsha ke le ndizathi generic list and then ndize kwelaa cala after. Ndizathi generic list, ndizaphinda ndicreate enye class. Uyabona mos uba urename njani. Okay, ndiyabulela. Bendicela ke ukhe udlale mani ngayo ne. Cheers, bye.